Txhua caug na, tuam ntsuag noj na. Txhob txaj txaj, los ntawm loj, los ntawm loj dua, los los dua. Yog los tas li os, kub nyiam. Peb tuam ntsuag noj na, no peb tuam ntsuag noj, thawj hnub peb tuam ntsuag. Ib xyoo no ces me nrog niam nrog tod, sab tes qe. Meej tshaj. Dab no ntau ntau mas, tuav ntau ib laib no peb lub. Kub, ua qhov daws na yom. Kuv cov ua muag ka li. Nws koj tuav, koj thaij. Cas koj. Mos ntshav mos ntshav twb tsis liab. Ua qhov tod yuav poob os. Ob tug mus tso ib tso. Yeej yeej hauv. Npeej ntshai es tsis ntshai li. Peb leeg xa rau peb hnub, yog laib pes tsawg me. Zoo nkaus cas xwb tias daum tuaj khawb hlo tuaj ib lub ib me ob xees na. Ib me ob xees mas nyaj khwv yam xais os. Yog ib me xya xees ces kuv su tshauj a. Yog kuv me ib xya lab ne yog. Kuv me dej tau tawm. Tawm mas. Cov sib cov tawm. Hais tias yog koj khawb mus, vim lub koj khawb mus, koj laj nis pov zeb loj loj yeej tswv yim lawm, ua tsis tau li cas ces tso tseg tau lawv mam them nyiaj. Qhov koj khawb txog koj xav tsum, khawb koj cia tsum them nyiaj. Koj khawb txog dej tsis tawm, dej tsis tawm, ua xum xum xwm thab dej tsis tawm txaus npaum cas los lawv them mas tab sis mas Yog ib me ob xees no kuv ib lub tim xim. Ne ib thooj noj heev. Peb daim kuv zeb no tsis tau, kuv peb. Lawv khawb tau peb hnub na. Nrad nej tas npaum nej, nej khawb nej yuav khawb ua cas Khawb ib mev xya xees rau ho nws los mas ntawd lawv hais na. Ib mev xya xees no kuv tsis khawb, yog ib mev xya xees no kuv tshau. Yog zoo mev os. Yog ib mev ob xees. Lub qhov nab xab no koj khawb, koj yuav laib hnov rau tod thiab, rau hauv koj yuav laib ib mev, koj xav ib mev mus thoo noj nkig los mus loj. Me mas li nce tsis xij no. Ib mev xya xees no. Mus kwv kiag ob nas no tsev taw tuaj na. Ob nas tsev taw na, kuv twb ntsiab tshav na. Ces muab mus txog lub cov no koj nim mas nyob ntawm koj xwb los. Muaj ob tsam nrad. Peb tib tsum xwb ne. Tsis tau txog thib cas. Niam tais twb tos los noj nav mas mus tos. Ua tab kom mus tsis mus ces no ua hauj lwm ces ho yuav tseem mus. Kuv mus tim vaj kuv ib hnov mas lawv mas tham txog yav qaum tsev. Nyob ze ze ntawd tsuab Yog nag hmo mus lig lig na, thaum tav su mus thaum 12 moos na. Kuv tsis ua mlom tau ntshai tiag tiag, mlom mab maij tiag pom khib nyiab lub qhov thau nyob kiag saum tib pob mus yuav tsum nqa rab puav mas yog qaib yuav loj ntawd ntshe tas ob leeg nej lawv khuj nej tseem Ntu, ob niag poj niam na yog tau lawv khuj no niam. Peb tus me nyuam Hmoob Lauj no na, cas nej tsis hais nyob qhov rov qab ntsia li os. Rau kiag dej dav thiaj li. Ua, qos no. Niam laus, niam laus, niam laus, niam laus, thaij tsim, thaij no. Cov pom kev.